Nyt me näemme yhtä klambrit, missä on lõhkunud ära hambad. Siin allpool osas, siin on nagu poleeritud pind. Selle ma poleerisin ära enne seda, kui ma lõikasin selle püüglikaare küljest selle klambri lahti. Ja siin pool selle klambri sees, nagu me näeme, on niisugune kare osa, mis on töötlemata. Ja siis see töötlemata osa tagajärgesid me näeme juba mudelil. Nüüd me näeme, mida tegi see klamber. Tervisesüsteem siin, näete, siin on üks sammas ja teine sammas olnud õivatud. Ja selle hamba kohal on null. Siin on veel kontsukene järgi. Teise pool sama lugu. Töötlemata osad puutusid vasta hammast. See hammas on läinud ja siin on ainult konts jäänud veel. Ja nüüd see inimene tuli oma tööga nagu minu töölauale. Ja näed, siin nüüd ongi tema uus projektsioon nendest hammastest. Siin sees on nüüd see sama endine püüglikaar. Ja selle kaare ümber ma ehitan nüüd uuesti selle hammastusüsteemi. Nüüd näeme siin need klambrikesed ka. Katsume ta valguse kätte tuua. Nii. Ja siin on nüüd näha nüüd, et minu tehtud klamber siin pool ja teised pool ka. Nii, ja nüüd ma näitan, mis moodi ma nüüd ka ilma rullita selle vaha siledaks saan. Kõigepealt muidugi lõikan siia sisse igeme piiri. Nii. Niimoodi. Lõikasime sisse igeme piiri. Niimoodi. Nii, nüüd teeme juure. Nii, nüüd teeme selle juurejoone. Praegu Eesti publik näeb nüüd seda esimest pihta hakkamist. Ja Vene publikule näitame siis juba, kui me selle kõrvalt hamba välja joonistame selle juure. Nii. No, nüüd on see asi modeleeritud, see juure koht. Ja niimoodi me saame tulemuseks vaat niisuguse pinna, nagu siin ta on. Nii. Ja kes tunneb huvi niisuguse vahapoleerimise harja vastu? Siis võib mulle Facebooki või Skype'i teada anda. Ma võtan kohe ühendust ja räägin teile ära, kuidas niisugust asja valmistada. Ja nime on mul Heino Kalm. Kui trükkite selle sisse Facebooki või Skype'i, minul mingist salajasid parooliga nimesid ei ole. Et siis saame ühendust võtta, kes tunneb huvi. No ja näete, niimoodi see asi kõik läheb. No ma tänan teid. Nii, hammaste valmistamine. Lõpukaadrid.
Nii, hambad tulid siis niisuguses vormis meil ja nüüd võtame siis siit need hambad välja. Nii. No näete, niisugused nad näevad nüüd välja. Teise poole jätame siis venekeelsele publikule, selle poole jätame siis eestikeelsele. Nii. Kõigepealt ma töötlen nüüd selle osa siit välja. Niimoodi. Töötlen selle asja välja. Teiselt poolt ka. Kui nüüd selle jäämme taga töödeltud saime, siis me hakkame töötlema teda niisuguse ristaga, millel on niimoodi ära saetud. See teemad siit maha. Siit poolt ja siit poolt. Nii. Kui ma nüüd lükkan niipidi, siis see külg lükkab seda külge. Kui ma keeran ta niipidi, siis see külg lükkab seda külge. Ja niimoodi me viilime need vahed siia sisse. Et nad oleks loomuliku olemisega need hambad. Muidugi kasutan ka niisuguse märgistusega peent puuri. Второй этап. Сейчас с буром, вот с такой желтой отметчивости, я уже обработаю вот эти промежутки зубов. Чтобы достать лучшего результата, я использую вот эту напильник алмазовый, который отсюда и отсюда шлифовано. Если я так делаю, тогда это будет снять этого стороны. И если я так поворачиваю, тогда этого стороны. И тогда у меня будет вот этот промежуток очень хороший и естественный. Спасибо. Если кому-нибудь интересно, это может связаться через Facebook или через Skype со мной. Ja kui soovite midagi natukene rohkem selle asja kohta kuulta, siis Skype'i ja Facebooki kaudu saab minuga ühendust võtta. Nimi on üleval seal. Me läheme edasi. Vaat niisuguse valge märgistuske ülipeen keemat puur. Nii. Ja nüüd võtame jälle seda vahet. Ei vägista seda puuri siia sisse. Või taseme täitsa vabalt niimoodi. Nagu käia. Kõik need jooned ka siit. Kõik need jooned ka siit. Ilusti korralikult. Ja nüüd, kui see tiir on käidud ümberringi selle peenikese puuriga ära, siis teen tiiru jälle selle viiliga. Need visuurid ka siit seest kõik ilusti üle. Ja jälle puuritiir. Nende ülejäänud asjadega on poleeritud. Mitte poleeritud, vaid noh, nagu välja töödeldatud. Siis me võtame ja laseme kummiga selle asja ilusaks. Nii. Kõigepealt see. Siis läheb meil sinine kumm.
Nii. Siis läheb kollane kumm. Nii. Siis läheb meil vilt. Vette ma kastan sellepärast, et ta paremini poleeriks. Neli hammast on sellepärast plokis, et need kõbrukesed on kõik nii nagu on nõutud klaasi peal. See kõbrukene on klaasil, see kõbrukene on klaasil, see kõbrukene on klaasil, see esimene pukaalne kõbrukene on ka klaasil, see on veidikese madalam. Ja see on 1 mm madalam, et ei ole vaja nagu ühe kaupa hammaste ladumisel, et kõiki hambaid peame hakkama nihutama. No sellepärast ma nüüd kasutan seda asja niimoodi, et mul on väga lihtne tänu nendele modeleeringutele, mis ma siin enne olen teinud, et kõik need klaasil olevad otsad peavad, noh, on kohe paikas. Nii kui ma selle klaasile panen, on ta kohe nii nagu peab, ei ole ümber sättimist vaja. Need neli hammast on plokis, et totaali ladumisel mul läheb hästi kähku see asi kõik. Kui nende asjadega kõikidega tehtud on, siis laseme selle väikese kaltsuvarjaga ka veel üle. Pöördet kirjutame natukene maha, et ta meil käest ära ei lendaks.